Sanibonani, molweni, ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uvelephi yintombi kaDeliwe. Yena ke wafunelwa umsebenzi efactory njengoba uSibongile yena wafunelwa umsebenzi ekitchen, kwathiwa makuthiwe awukho efactory umsebenzi ngoba kaloku uSibongile kwakufuneka kubhatelwe ityala likamama uDlamini. So uvelephi ujola nomfana osafundayo aphinde ajole noZakes. UZakes ongurhunta wendawo bugintsarha kanje. So uvelephi unomntana and uZakes uyondla, umenzela yonke into ke uvelephi. UZakes ke xa ebona uvelephi ehamba nenkwenkwe uyileqa ngaloo moto loo nkwenkwe leyo iyotshona le. Atsho atshove uvelephi, amtshovele endlini uba makayongena kowabo. So this time uvelephi ubonwe yilaa ndoda uDeliwe enze nayo idili yokumfunela umntu ozosebenza. Then ke baye bathi ke mabenze idate ke. Nyhani ke wavuma ke usisi, wazigulisa ke emsebenzini, wavunyelwa ke ngumalume wakhe ukuba ahamba goduke ngoba ethi akaphilanga. Phofu into ebeyenzile ebezifake iveksi apha emehlweni, wangathi uyagula kakhulu yonke loo nto leyo. Uthe ke xa engena emotweni yalo mfana ke sezomthatha behamba ke baya kule date yabo, kanti uZakes uyambona ubeme nabanye abantu phaa ngalapha ebulalini. Uvele washiya loo madoda apha wathi uyebuya uzophinda wabonwa, wangena emotweni walandela ekhondweni lale moto ihamba noVelephi. uVelephi ke nomfana baqale endlini ke ethi umfana ulibele iwallet yakhe, so ngeke bakwazi uyotya iwallet ingekho. Xa efika ehotele umfana afumane imessage ethi kufuneka ehambile in few minutes time, so njengangoku kufuneka ehambile ebheke e-airport. Wabe sithi ke makasosaqale ahlambe ke ahambe ke efresh. Uthe ke uVelephi ngeli xesha asalindileyo ke wabe sephuma ke nomfana ke bathroom. Uthe xa ephuma uVelephi andana bezama uba imali na, kodwa uphume uVelephi eme ngeenyawo engumntu ofuna uchwechwa aphume emke. Bathe besajonge leyo ke yatsho inokho emnyango kuba ibingabantu bebeode ii-drinks. Uthe ke umfana hayi inoba yi-room service, xa eyovula nguZakes. UZakes khange athethe, ungene ngenqindi wambetha wawa phantsi umfana. Uthe esathetha kuVelephi esakhwaza ethi hayi ngumzala lo. Uyabuza ke ngoku uZakes, ngumzala waye ngumalume, yeyiphi eyona yona sibo wena Velephi? Velephi ke wabetha ucela uxolo ke, le nto ayibona apha ayikho njalo. Yena kuVelephi unxibile, umfana ubhinqe itawuli besuka ebathroom. So usuka kwakhe ebathroom futhi ebe-ready for into yoba ahambe, ebethe kuzomfunela noba yimeter taxi okanye akhwele iteksi aphinde ahambe because yena funeka ebheke e-airport. So uthe ke uZakes uba ngaba ufuna ukufa uzoshiyeka nalo mfana, kodwa uba ufuna ukuphila uzondilandela. Bamshiyelele apho ke umfana ukuphuma. Xa befika ke ngakowabo kaVelephi, nanko uDeliwa eza ekhawuleza ebuza uba kwenzekeni Zakes, kwenzekeni. Watsho ke uZakes uba uVelephi lo ndimfumene nomfana ehotele and ndimfumene enganxibanga, bayi-two nomfana. So uVelephi uthi hayi undifumene ndinxibile mna. UDeliwe ke wangxola ke, ngxolisa ke uVelephi uba zintoni ezi uzenzayo, ntontoni. Wabe sesithi ke ngoku hayi kodwa nawe ke sejikela uZakes, kudala ndathi lobola, uyakhula lo mntu, uyabonabona ngoku. Ethi uyayazi into yoba umphoxile uVelephi, kodwa wathi nyakaza mfana, nyakaza. Watsho ke ethi ke kuVelephi mabagoduke. Uthe xa ehamba kuVelephi unina wamcholela amatye apha ngemva emgibisele ethi phinde endlini hamba. Hayi ke ubegijima kuVelephi uyongena kowabo. Sebeke wabo ke ngoku uVelephi ungqengqile, unina uyafika uyamgcwalisela ke ngakusasa, uyambuza uba uleleleni, zintoni izinto uzenzayo, uyayibona. Wathi futhi awunokwazi kaloku into yoba futhi uhlukane noZakes, uZakes uyamazi uba ukondlela umntana wakho. Wabe esithi uVelephi hayi yena akafuni nto ikuZakes, ngumama wakhe ofuna imali kaZakes. Wathi omnye utsho kanjani nje ungamazi noba utata womntana wakho ngubani nje. UVelephi wabe sesitsho ukuba hayi ndiyamazi utata womntana wam uba ngubani. Wathi lo mama laa nto ingenamali ucinga uba uzawuba ngutata mntu ongomondla ngantoni umntana. Wabe ethi khawuhlale phantsi ucingele umntana lo wakho, qhubeka noZakes, sukumyeka uZakes ukwazi ukuphila nje ilife ebhetele nomntana wakho. So kahle kahle umntana kaZakes yidyasi kuZakes, lo mntana engowakhe ngowala mfana ofunda isikolo. Kwelinye icala ke uDeliwe sethenge neyunifomu yomntu ozosebenza, uhlangana nomama womntwana lo ozosebenza. Umxelela ke into yoba nantsi iyunifomu uzohamba kayosebenza, kodwa uthi i-UIF yakhe ke umntana uzoyithatha imali yayo and uzothatha u-45%. Bekhuza ke lo mama uba njani, wathi hayi ndizamseyivela. So ngutsotsi ke uDeliwe. But kunangayaziyo kukuba lo mntu amzamela umntu ngulo bethwe nguZakes, angayazi noba ke xa sebona uVelephi uyawuqhubeka na ukusebenzisana noDeliwe, asazi ke. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.